bakuhlabelela bavuma bathe kuhlabeleleni kwabo ngaphakathi entolongweni sasuka indeko sentolongo sasuka savuleka moya ingcwele yes andala ingathi andivakali loo nto ke yenziwa bubunye ubunye kungekho akho nto inokwenzeka nibambene ngenhliziyo akukho into enokwenzeka nirhenyana akukho kunokwenzeka ndicela uhlebana mna akukho into ekho nto inokwenzeka ndicela uphakamelana mna ayikho into enokwenzeka angcwele asikholwa kuKristu Yesu sinikezela kuye qha thina siyaziyo thina singabantwana bakaThixo akho sizenzela yayo sisinikezela kuye ngenhliziyo zethu ngengqondo zethu atsho umsebenzi haleluya mayibonga amen avelenza umsebenzi mayibonga Nkosi akwabe khuthu nantshukumo esiyenzayo nakuzibetha sifubeni nakuzethemba amen asihlangene ngathiko samkela uKristu Yesu sinikezela sinikezela amen bambe bamnikezela ngendumiso omnye uphi ukuthi athethe omnye uphi ukuthi athandaze athethe noThixo ayibonga Nkosi yami amen sinto sibalulekileyo uba senzeke kuhlanganeni senzeke enkonzweni senzeke ebandleni inkosi mabe nathi ukuze ebandleni kubekho impilo ayibonga Nkosi yami amen asendithi serious okokuqala mandithi noPetros ngexesha abanjiweyo sentolongweni wayeloluva lunjengathi botata nomama amen kodwa iBhayibhile lahlangana ibandla lathetha noThixo amen lamthumisa lamcela usomandla usomathamsanqa umnini into zonke kunjalo iBhayibhile bathi bengekho hlukana yankonkoza enye intombazane athi ebethuna nakumntu ndimbona apha phandle nkonkoza ingakuPetros bathi abanye uyageza mntana ndini asagqiba uthandaza amen njengento ethi bithethwa ngumongameli mayibonga Nkosi yami amen ethi ngenkosi sentolongweni phambi kwenkonkoza usuke wambambazelwa nje sisithunywa sathi vuka uthatha iibhatata zakho ubheke emnyango ngoThixo amen akushukumisa isithunywa wabheka emnyango samkhokhelela wathi waphuma ngomnyango amen phuma ngomnyango ngoba tshintshule abantu abatshintshula intolongo wangena uPetros besaphambi kwalo nhlangano ukuthandaza wangena uPetros egala kanqa